Sophie, oh, look. Sophie. Sophie, look. Galo! Sophie, oh, look. Sophie, look. Hindi ko na-catch. Tuwan-tuwa eh. Nakakatawa yung ano niya eh, nahawa. Tawa na. Pagod na tumawa eh. Sophie, look. Tuwan-tuwa siya. Marigon, sagatan na siya. Wait. Again, say again. Sophie, look. Okay. Ang hirap naman ito. Pagod na mo. Okay. Again daw. Okay. Wait. Wait. Ay, masakit na yung tiyan ko, Sophie.